Эфирде Карачай Черкес Кырал теле радиокомпанияны Карачай бөлүмү. Күн ашык болсун баалуу жамаат. Заман 12 саат 30 минут. Бизге тыңлагандардын көплөрүнүн тилектерин кабыл эте. Радиону фондунан Аппаланы биле алны жуулган шляпа деген комедиясын беребиз. Спектакльде ойногонлар: Акбайланы Азрет, Хачырланы Энвер, Тибуланы Шукур. Режиссёру Алиланы Шахарби. Алауганчик! Эй! Бери кел, кайдасы! Сени саклайма! Аллай жашар! Карайма да былай, сен да мен чыксам чыга боорса дейм. Энди Алауганчик не жашыруу? Калай улайт, калай, сен багыр эсең, мен калай, сен калай эсең, мен далай деп. Энди экибиз бири-бирибиз, сиз кайыр бардык. Аллай алайды. Алауганчик, токта, берим карашо, эй. Энди, бери тыңла. Менде бир апас бар, бир жарта курчам да бар. Сен да бурдук кош да бир юзун ишча чыгалайык да аны бегитейик. Оллай жашар, Аллах лан тетеме куржурумда котур капейин болмаган да. Калай жокту. Да сенде калай жокту. Так энди жугум жокту. Жокту. Дайыңа бурдук косайык да бир юзун ишча чаклы бир кеч жайык ачат. Мунга кара. Мен сенге шанып чыгып келейим ансы. Да мен да сенге шанып келейим. Ха. Да соро незатка таралып жырлап келесе бир гүлү бери. Окой, окой Аллах шу. Алауганчик, эй, токта көл калды болма. Энди экибизде да жүк жок, сен этерик биз. Бери тыңла. Былайдан бир адам узарык болуп, жараштырайык да, кесепчик саклайык, соора сабарбыз аны, э? Сабарбыз. Оо, сабабызбы? Сабабыз. Кеттик, кеттик. Алауган, эй, алан нете чыктың таңга? Уллай жашар чигинен башым шашылып калайын. Ой Аллах көрөт башы шашылганда. Тейир адам челек сунурган болума? Ай-ай-ай, Аллах сакласын. Алауганчик, энди биле этип турсак өлүп да калырбыз. Бүгүн неге ойлугансы сен? Булай ойлуп не калгансы? Туран эмен сауган эмде бүгүн сен сау кимди болсо да. Адамга бир кара. Жашар, шо эмте булай бир керек келгенге болмокту? Да неме терикме, котур кепегим жокту соора. Да булай бар да конушуларым менен бир сөмөк сом деген чал, оллай биле эрттим лекте берме келтирип. Тетин жокту сени. Ачка берген окуй эсең, малай орама аягындан айланганым көргөлдөй. Итлерин казырлап тур алла. Ой Аллах. Башым борч кесип эле турам, а сен да бар дент да, кимден болсо да борч ал дейси. Каманда мен саучу, сен азырны ичүүчү. Үй курган бирайдан бир адам озорго унамаганына бир кара, элди адамда кайыртасы болгонла. Алауганчик, эй, бери кара, аракышча коюп кеткен тимесе да. Мына кара, үй куруп ичериклеп, саатта ичип кеткенде бир жук да коймаганла. Аракы. Алауганчик. Я Аллах, шо бир чик бир тамыз? Аллах, шо бир бышаны бир толтур? Энди сенге не истем Аллах? Бүгүнге дер сенден жук да тилемеп чөнөк Аллах, бүгүн чыкты бир болуш. Бу өлүп барган жаллага бир жан сал Аллах. Энди сенге не истем? Шайтан бул олду соклугунда жок да Аллах анда билебиз. Алай болсо да шол шайтан сучуктан бир жибер. Жашар. Аллах, бир жибер. Жиберген ди жашар. Кайда жиберген? Ишчак урулай турат да, кайда? Ай, сен бу жаныңга кара, бу жаныңга кара. Не болгон? Жамыт келе турады. Келе турадымы? Келе турады. Алауган, токта. Былайдан башка жол барым? Оллайыма былай бул азапта. Алауганчик. Сабабыз. Сабабыз. Муну салмасак курудук. Калай сабабыз? Мен аны кылыгын билемин. Жараштырып жылы суу жерге азыр болуп, чырттан дартына угуп калыпты. Аны ол кесип сүйгөн жырларым ап сааттан кутуртуп коеюн. Оо. Кайда? Жамбат, кел! Булага кара! Бери кел, бери кел! Бир карача элде Жамбат жашайды. Ол мени тауга бир бек ушайды. Бек сүйгөн кызына таралып жашайды. Бизни да жүрөктө Жамбат алай калышайды. Тыңлаңлайынса жыр була кубанычыма түбеген. Улай мен да жага парлага кубанычка бара түрөйүн. Кайда энте сетиремее койчу, бармага койгу. Алауганчик, Жамбат вас понял, переходим на прием. Башлайбыз. Кара кашланы айрыу чачланы Жамбат кайланаласа айрыу көзлени Just let it go.
эмоцию кайдан алгансың. Тайлай жасланды деймінді, қуанышқа бара түрің бірбек қуандырдығыз. Тоқта, тоқта, жамбыт. Жамбыт. Не болған? Чыртта теп барын жан. Қымылдама жамбыт. Аралыңа қарап тұр. Тоба, тоба. Қымылдама қанжа қуандалы қуанышы. Ачамыз лайдан. Шотқа бір құрушы. Ачамыз, жамбыт, қымылдама. Нақыдағызымда осы... Қамылдама, чырттанды жамыз, ол шо қабыр қаралауған, не тепші? Кеттік мәйден қатшамыз, қайдай. Тоқта, кеттіңіз адамнан да айыпты мұны. Құралмаймыз, құшай, мен қорққан етеме, қорқмейсін сен де. Бай, ожантым, бар ара. Қалауған чик. Жашар. Сөйлешме, жамыз, сөйлешме, шоллақсы сөйлешме, түз қарап тұр. Малай тұр, малай сөйле. Башымда жұғым бар, дайтыңыз бері жаным алас. Қалауған чик, бесіледің мен? Жамыз, қалау тенің башыңда оның бар. Шляпаң бар. Шляпа. Шляпа. Ой, аманнан шляпа болуысыз оғасы. Жанма, бауырлы басын сауыжырт. Жаным алы едіңіз да. Солар үзат қабырғара. Қайдан таптың жанма? Ма, жан алмасағызды берейік. Тоба, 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 бұшотқа қара. Да бұ импортты да импорт. Ән импорт болғаны мен ішіне қарама қалайды. Аңылап тұрама қақты бас. Қалай көресе, жашар, жарашамды. Ей, беріп қара жанбот. Сені импортны шляпаңы башына кигенде кесі дабылай экспорт қашырға қазір болып қалған. Аллай, мұны түнде Мариям мені көрсе танымай қойарып керейін. Қайда, қайда алауған шықылай берчі. Шо беріп қарағыз бұз атқа. Дүнияны башында мұндан әрі шляпа болырға мадары болыр мұ? Жоқтыр. Шо беріп қарағыз бұз атқа. Құрған қайсы жаңынан қарасаң да шляпатта шляпа. Шляпады. Ей бөгі алауған чик. Шляпаға бір сөзім жоқтыр. Жаңыз мен қорққан бір зат бар. Езат. Енді ол шляпаны түбінде тоқмақ. Аңа келіше болыр мансы? Аллай жашар. Бұ жола жаңылдың. Келішетіндейсі? Шляпаны түбінде тоқмақта бек зарым келіседі. Инан жаммот герох герох. Ей, тоқта, тоқта, лауған чик. Ей, бұғы деп қояма. Ма бүгін жаммотик. Бұ қара чайда келген әдетіні бұзмай, ма бұ жаңыз атына әдетін әтәлесі. Ей, бұғы, герох дегенет жаммотик кемен бүгінден араңлаймса маузер деп қояма. Маузерсе жан ба? Маузерсе жан ба? Жасыр. Ама маузерсе. Енді не жашыру? Шурым чуғызнан лаған ма? Жағапарлаға бара тұрама қуанчына бармасам көлі қалықты. Аннан бері қайт қалайыма әпейім. Тоқта да біздің көліміз қалығы құлағына кірме? Тоқой да тойына бармасам көлі қалықты деймін. Тойына ма? Дау сен бармай шашылып кетер тойын. Шашылып оғына бармаға қойшы. Алауған чық жашылық әтме. Жашар. Сен айттан ұлатшы ма? Алауған. Несіне жалынасам ұны? Бізде не кіне көрле тапсан көріміз жан бұд. Қара қарамлар. Жамот, жамот деп бүгілі мұңа қаралым. Барма қой. Барсын. Қалай тең болғаным бүгін бе әрі аңылағамыз. Бар, бар, бар. Қайыр барырасын. Өй, кертік өліңіз бар, нетес? Кім сәңден айтады? Қайыр сүйесен де бар, жаным көзім. Бар жолларың ашықты, бар. Күржіннан өп келеген сәбі келе кетес. Қой Аллах шығыны. Мұңа қара. Өп келесен мен өп келейін. Аңлайымса, бір қобыз соғып, жыр-жырлап, көкке шығарып, бір тұқ-тұқ-тұқ-тұқ деген айтып, жаным алып, қорқытып, менеге тұрама. Да, алейсе да. Сізді өп келемейіз, ансы бар да сізге қорғосын ла. Вот, ой, вот, вот, малай сөйлеш жаныңа, Не көтіресе? Шо беріп қараңыз бұл шляпаға, дүнияны башында мұндан әрі ұзат болыр ма, лау қойын жетті? Жоқты. Жашла. Жамба, қорқма. Не болған? Жашар, жашар. Антетей мені жаға парла бірт деп егеш. Тоқта, лау қойын жетті. Мен мұны қорқуын аңғыладым. Не болған? Айыңе жамба тұсаңа шышал деген кісі жоқты. Мал сатты, екіміз дайлығымызды алып келеміз. Ачқа ит аяғымнан. Сіз бұ Арюханста бірер түтін ішерге, мен әрлай жетейін түкөне шамшият шығыма көз қыстым, бір шашықны бұып қайтама. Сіз байтыр ұлыс, айда мен кеттім. Тоқта жаша. Не болған? Тоқта, тоқта қайыр барасын. Қалай қайыры? Да, сен менден тамада ұшайсы да. Да не болықты, мен қопқаннан ары мен барайын да келейім, артта сен барысы. Не қара. Да сонра мен сенден кіше болып тұр, қалай, ұялмай қалай ергім мен сені. Енді анда тұрған не бар? Мен барайын да келейім, артта сен бара тұрып қайда. Тоқтаңыз айыңы, тоқтаңыз деге тесіпілайла. Шляпа мені шляма. Мен барайын да чүрімчүгін етейім. Біз шалайын да келейім, сонра сіз бара-бара тұрыс. Жамыт, халал тегім. Мен аны чүн ашуланмайма. Сен ал, ол ал, мен ал. Не башасы бар? Сені ке бір таныған адам қатынды тсе біріге. Бір танымаған ұзақ адамын қатында малет бетіңі жойарықты. Яғы башырып башы инкет қойарықты. Кетіп қалғандынан. Қойғыз. Қолыны қанша етіп тебіремегіз. Мен барайым да бір шалайым да келейін. Оллай жашар, аман қарап лай аузына қарап тұрамыз да. Тұра аман өрек болғамыз. Қалауған чек. Шоу барған қабырған ол чабышып барған қабырған. Жүрдің деген бұл жалары. Қалауған чек. Көрдің бі? Көрдің бі? Аллахы тағыла бере тебіресе, екі қолы бұла бірге беріп қояды. Оллай жашар чек. Мен сен айтайым. Аллахқа жоқты деген. Жоқ болсын. Күл көмір болсын. Аллахым әмін. Оғай өчет қабыр қарап. Құлай құржымда қотыр кәпейімді болмай тұрғалай.
түкенге барама деп кесіме, жүгенге орған ғана еттің не? Алауға айтшын, сен бошса. Не болғанды? Ол мен барайын деп үрге бір қопқа деп. Бар деп қоясын деп, мені жүрегімді күп-күп әтерге қалған. Алауған, барар алына қара, ал жашып кетмесін үйі құрған, чабары. Жанма, кел бәрі жанма. Жанмат, бер кел, бер кел. Кел. Ан тетеме, көз қысқанымда шамшия тұтта шығарды менге бір экстра шаны бар. Аллай. Ма, алауған шықайды, ач башым. Дәйінсіз күрімін әте тұрғыз жашыла, мен барайым жағапарлаған жағапарын көлі қалдық. Тоқта, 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 жанмұт, қайыр кетіп барасы, тоқта. Қала қайыр кетіп барасы, жағапарын көлі қалдық. Жанмұт, бізіне де чыптан да заманымыз азды. Ма, әрлай, бірер 100 грамм еттік кеттік. Заман жоқты, қайды. Олай, келсі жанмұт. Қайды, алауған, қайды. Кел. Қой. Жашыла, қайсың ішес? Мұна қара. Дәнді мен кесімі, шляпама кесім алғышым етейім. Бә, жанмұт, тегім. Сонра, айттейсің, мен айтайым. Алауған, айуңе мұны бұлай бір қайрық үйейім. Ей, бұл жанмұт, олла, әмен мұны бұла чықта күресмеймі. Сені қатерің көргеннен ішерік, мәнісі. Да, халал тегім. Жаңы шляпа сатып алғанса да, сау тұт, сау жүрт. Сүйгеллерін жарысылла, сүймегеллерін жарысылла, сені шляпаңа қор болсылла. Дерейік. Шляпа иди де аламатты, аңа оғай дерек кемесе да, пасықты кере қатты. Оллай алайды. Шляпаны башына керек барып тоқтаған таулы жаш жамотты. Оллай деп айтама тенгілерінде жетсе отты патриотты. А, жамотик. Шляпа чұрымды, Аллаху Таала бізді чұрымдан айырмасын. Аллаху Таала қар құрудегі чұрымланы беретсін, қиылықны керетсін, мұнызынан әнт та жіберетсін. Алауған чик. Алан неман ұста чаттырат бұ алғышыны. Отты да от алайды. Енді жамбұт. Сағат дүнияда пайетлі көп болғалы олай. Алай, біз пайетлі болып та қалалмаймыз бұлай. Бір қауым адамлача. Ну қалай да болсын, сені көргеллен екі біз де пайетлі болып қаламыз. Жамбұт. Аңлаймыз, жамбұт. Олай, қызың үші құрла мен дай тәйімді қойайым. Дай тәйт. Амин дей біз жашар айтқан ауырсылаға. Аллах кес аминдесін алаған. Амин. Оллай, жамбұт. Халал тенгені бірісе, бұл мабылла ішке жетсене, жігітсе, тірісе. Шляпаны шляп әткен жамбұтты, аңа оғайдар кім болса да идиот. Кәнішті идиот бола, идиот тол. Бә жашла, ойнайық күлейік, шляпаны шляп әткен жашқа ұра дейік. Ұра! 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 Ай, халал тенгі жамбұт, құрман болайын жаның жалай. Оллай, халал жашласын, не жашыру енді? Қайда, жамбұт. Оғайынмен бара-бара айын жасыла. Тоқта-тоқта мамын ол бұлай қолың ал бұлай. Оғайынмен бұл бұлай күресмеймін. Айда, бері құч алауын. Оғай. Тоқта жамбы. Айда бұлай ал қолыңа. Жашар, енді бізде сөз бар. Тең болсаң тең бол, тең болмасаң кең болдық. Башымал шық айда. Мен бұл бұлай күресмегенім білесі. Жашар, айда алдыршы қолыңа. Сені көргені бізге қуанып, бұлайда сені қуаншың ете біздеп жиылғамызан, сіне қиылығыз барды орамды шерче. Не ба орамды ішмесек, біздің чергеріміз жоқ мұнды? Денді... Кейір адамы ашық мұсық өттіргеніне әте тұрамансы, үйге чақырып, бір қойыны бойынында қанатып, Аллах бұлан тетейім әдетін әлейі терген ба бұл шляпаны. Валлахи биллахи етергеді. Кенге біздеп тұрамыз бір елге жиылып, бір-бірі көзімізге қарап, шарлық күллік ойнарып түлесік. Сонра чачылайық да кетейік бірер жәрі. Кетейік де қалай қысап тоғыны. Бос затын үсінде қалай бұл сөз күресі. Ма, алары. Олай, олай, қаныңа барды, заман болмайды бір-бірі көзге. Ой, бұл не зәрі, бос затын үсінде. Тартта қойын, тартта қойын. Тарт, тарт, тарт. Ей, құрған мұны өткенін көрген олай ұртпағанын да қотарлық қызына қалай ілесі. Жәһәнім отып десең ә бұл. Тартта қойыр мұны артына. Алай жарты-жарты чек, алай тұра сайынғы. Елде ем толы жашыланы бірісі. Қорқма, қорқ, не чәрі? Тартта қой, тартта қой әрі. Ма-ма-ма-ма. От, молодец. От, малай че тұр. Айда, лауғанчик, күйентті. Ма? Олай бұға жаханым отып көрейім. Арғараңға. Күйгірікті отып оғанның. Жаханым отып оған, мам саат жашар көргісіз. Ей, жамбұт, ішсен Ах-ах-ах-ах-ах, классический ич малай меніча. Көрдің ме? А так,
Жашла. Эмне жашу? Мени көзүм булай алас булас көрөдө башлаганды, мен бара-бара айымсыз көрүбүз калмасын. Жага барды төлү каллыкты бармасын. Токто жамбы, токто. Бала сен алай жеңил адам болмочу анын да жамбы. Бир кесек сабыр чык бол. Улай көлү каллыкты жашла. Токташ аллакчы булай бир. Бери кара. Жамбы. Энди сабырлыгыңа да бир мазалы ташны байлайык да, булай бир чек бир кесек чык. Шо жамбы, брат? Мабуш лапаны багасы нееди? Ой, коян нетиси багасын кесинде. 5 томла бир копейк. 5 томла бир копейк ми? Улай жолдо таап койгон. Ай, алавганчы, жараштырып сызап турат диягы. Жамбы. Шо түзүн бир айт. Мабуш лапа бир 15 сомдан аз эсе. Алавганчы, 15 сомдон аз эсе. Улап турам. Мен да мабуш лапанын ордуна башыма жаулук кысарга сөз берем. Улай алай түзүн айтчы кайда. 15 сомла бир копейкчиктер бар бет жамбы. Улай бир копейкчиктери бар эле. Точно. Туура адамды скром дейли жалаган. Сыда булай керек заманда табылган. Ачыклыгын айт, ачыклыгын. Караңга, адамды да адам. Ай жамбот. Шо сени теңиң болганымы? Чесиме бир сыйга санайма халал теңиң. Жашар чикне кетесиң. Уллай курман болайын жаныңа сени сүйгөнчө белде бир адамды сүймейми. Жашар. Алан сен да бир кесек тартсаң тең деп төбөрөсө. Тери жамбот тең болгонду кой, шуру колтарың борго азырмы? Бул бери да акылым деди. Эр адамы. Жашла. Вы как хотите. Мен жамбот менен да бир шанышмайм, кетмейми. Молодец, алавганчы, китапка караганчы сөйлөшөт. Токтоңуз, жашла, токтоңуз. Жапарлыга бармасам, Жапардын көлү каллыкты. Жамбы. Эйби. Неге тесе жамбы? Токто. Энди бир анда да лайкансыз да, имегенсиз да койгансыз. Мен энди барайын да, бир чалайын да келейин. Токто, токто, жашар, токто. Мен сенден кичеме да. Койчу, биягы сен тебиреттен скет алымдан. Алавганчы. Кет алымдан дейм эмес айган. Алавганчы. Сенден тилейми? Мен бутта бир бек ашыгам. Бармагы кой, жашарыны бармагы кой. Токто жамбы. Кет алымдан ары карап адам. Жашар, токто, эмне кетесиң? Энди мен тамада эсем, мен айтканга да бир тыңлагыз, эмне болгон? Булай эле эмне кетесиң? Мен барып бир чалып келейин, артта сен бара турусуң. Эки сөз айтайын да, андан соң барасың. Эмне дейсиң? Айт, айт. Эсем мен кетчем да? Ну кетесиң. А жамбы да, менден да кетчет. Сура таалай, мен сурайнам. Жамбы сенден калай кетсе болот. Булай кетчет жамбы менден. Ну анда турган не бар? Мен барайын да, башталайын да, келейин да. Эт алымдан деме, адамдын кыйлыгына бир кара. Эт алымдан деме эмес. Төрттүн кой тилеген эт эмес, сизден бери бир тыңла. Сизге тең болуп айланган, сизден да дурак мен. Мен эрли барайын да, башталайын да, келейин, соро барбыз да жага парлага барбыз. Жаммот халал теңин. Сен айтканың үчүн ко деймансы, бу какки баш үчүн. Алауга чип. О. Кетти бияга. Ол барга кемир карашып турган. Аяклары да бир кезек чалдыш билдиш болот эбиреген болла. Көрөсү, тең бурган чит элиси көрөйүн. Теңиз толуктан болган дала. Алаган чи, шо берми карайын. Булай бир затты сынаган бабу жашауда. Не зат? Энди бабылай карап, шо бабу жашауда менден теликим бар деп турганлайга. Сенден да дурак бир чыгат. Sonra vallahi karam çalışalım. Vallahi durakları görsek. Kesinlikle patom köl çalıp koyarsa. Olay. Ol var da boştu. Can mutlu çuruk oltarı olur. Biz de gene biz gevan aittin. Ol eşek de. Kert de de gelip de. Alamayan çıkayım. Ruhsuz katını bat değil. Carlını boşarak kallak kulak değil. Bir sorma açıkanı boşap gel gelsene. Eşiklik koyar korunla ya gece de. Barallığına kara. Al casuk etmesin. Beri çakırç. Tersine gelip karaları kara. Canmat ilk nokta. Canmat. Canmat. Nokta mı canmat? Gel kara. Canmat. Hey. Beri kel. Vallahi. Lay beri. O beri kel. Ha ablan kel verim ablan. Mağla ugan çık. Da. Haydi aç aç. İşte bunu ne sakın. Ayın yok. Hayır açacağız. Cagaparla kabarayık. Canmat. Sen şu atla tükönge bir kettin. Ha. Cagapar tamada yaşın iyiyent de. Жашар да алауган да жамот да бирге бирге келе кесилди деп мап сааттан айтып барат жашар. Мап саатта? Оо, энди бирем бирем созулам турлукбуз. Үчүбүз да бирге барыбыз да калабыз. Башын ачкандан ары насып түгү бар эсе, бир шушаны көрөйүн. Ой, ой, жашар, ул бар да бир бөчкөдөн куюлат. Айда отурчубуз, лайка, отуруп. Жамот, жашар, энди ока сиңчес. Ол сорууга бир кара. Бир анда ким ичкени? Сен ичтиң. Энди ким ичерге керек? Жаммот. Вот дурак, бер жаммотка. Только жаммот. Жаммотик. Улай жашла коюңуз. Алай сиз да көзүм 2-3 көрө турат аңлайынса. Мен бул жол булай чай айтсак пас болайын да калайын. Ай эмне пасты? Пасмы кой да булай кара чай чайландырып кел да бас муну не затына. Ма, ичери. Ха. Ха. Айда алганчы. Куй, куй бизге да давай. Ма. Бер.
Жашла. Жашла. Не дейсе, Жамбол? Женгилерек чикмала башладым, дей ме? Алаугаан чик жырласында қойсынан кілайса, дианда бір аламат бар дірейді. Атта дуга дугада, атта дуга дугада деген. Энді жаммат, сен тұрғалай, үй алмайын мен қалай жырларғам сұра. Биағы сен менден алға бір 100 грамдан қызырға башлағансы қайдесе де. Энді жырның сүнден сөз барған жерде жаммат, алауғанна тын айтыба қалай сағындың. Туар өкірген чан өкіртіп кім тыңлар Бір талай қыз алайда жоппучық болып тұру елді. Ештеміз алауға жамбот. Сора бұлай қызлары қаты бұла оза тебірегелейімі жамбот деген ат бұлай құлағыма чалышады. Арабин бұла жамботтан незлей болырла деп құлағы еме. Тыңғыла сағалайға тыңғыла. Бұлай бір-бір ауызларындар алып ол қызла. Шоу ал жамбот мұ жырлатып аны жырлағанын ештіп бір өлір өт деп. Ай аламынға бір таралы елді. Мені артықсыз да бек сүймеклік жырлады. Ол сүймеклік жырлады. Алауғанчик, наливай! Айда, ма, куй! Олай, жаммадик, ма, лай алчы, лай! Ма, тэхэрэ, сэньёва, тарт, жаммад! От, молодец, вот дэр кши бола башына қалса! Да, алауғанчик! Мирчаяру да жылтырап турады дейді, мини тауны да бұзлары! Жаңыз кечеге да қалай біле алдыла, мәл шекне да яр оғызлар. Эй қолымдағы қолда жауылығам, қырғыныма салзам толыр мұ? Мені алымнан екі да көз қарай, мені сүйгенім болар мұ? Жаммот, сена қоңырау са қоңырау. Не қоңырауны қапарын айтсы кәк кі баш? Жаммот сыбызғыды. Сыбызғы. Сыбызғы са жаммот, сыбызғы. Ей бағы жаммот ек. Шо жаммот, бұлай қарачай сыбызғыны қалтыраталық мұса? Аңғы шаштырым. Жашла. Не жашыру аңлайымса, милетіме керек болсам, сыбызғы да болуқ ма? Оллахи болуқты. Оллахи болуқты. Оллахтан теттір болуқты. Ешу. О, наливай алауган, давай. Қолға түшкен. Алан, өзің түрің ет ара. Дек тоқтадың, жамбыл? Дек тоқтадым, тоқтаба. Деген өзу қашын болған. Да, сыбызғыға жуа талмаймыз. Қоңырау чекелтір. Анымас, седіре тұпайын. Қоңырау чекелтір сағат. Жамма дек. Айда, алауғаш, бұдым. Эй, түбіндегі тарда ятымда, маңылайында қашқасы. Қызында сүйі баян бая қойғаны, нәді бая өлгенер қашқасы. Молодец, жамма. Шында маралда кейгім төгерегінде бұрауы. Аны қатына ядамда инейме құрдай алайда тұрай. Эх, молодец, жамұт, ма! Айтыбіндегі дағы да тұратында жылтыратқым жүжуғам ма. Амені сүймегені мәнек сүйені Жамбот, қой жылама, ара-қара. Жамбот, әтмә алайла. Әтмә алайла, мен де жылатып қоясы. Шо жамбот, қалал тегім, тоқта, тоқта әтмә бұлайла мүнген ара. Жамбот, шо арт куплетінен та қайтарып бір чик бір жырла шо. Алай аламат жырлат, алау қат. Олай жырлалып. Қой бізді де жылатасам адам әткенде қара. Жамбот, әтмә, шо бір чик бір қайтарып бір жырлен тарт куплетін.
Сені қатерін көргенін ансы. Оу, жамы, талал тегім, құрман болайым жаның әнді бай. Әй түбінде еді әттарда ясында жылтыратқыншы жуғарма. Әмен үздіме енді, мен нәк жүйемі, әмен үстемі туғарма. Әй, жамы, сүзірі кәрі, мен нәк жүйемі. Жамы, әй, жасла. Табы кәрі. Жаша. Әтме бұл әлі, жамы. Жаша, жамы, жаша. Алан кертеден енді менде жылап қоясыз. Қайда. Оллахи алауған енді ба білдім қызламыңға нектар алғаларын. Жамот, бізге бұлай жырланы бүгін дөң сора жырлама. Жырлама, керек. Қызлаға жырлар зол жырлып. Ей бөгі деп айтама, жылатып қойды да бірамы. Бұлай ма жылай кетеген мәрінді. Қайда, ба, дәлебай алауған. Тартшы қая жаша. Жашла, біз барымызда теңілеріз да. Жамот, мен ішсең де қалалды бүгін саңға қалал теңім. Бас. Başa çıkça köllümüz birbirimizge açık olsun. Açık diye mi okuyacağım onu? Bas, bas, bas. Ayca şahın. Allah'ım, Allah'ım. Yaşla. Kuy, kuy al oğlan. Mezet mi kuyayım, yoktu. Boşaldımış ya. Yaşla. Tutun o kadar boşalt koydun bunu. Tamam, kolay boşalt. İçtik, içip boşaldık. Gel, entacı vereyim. Geçe gümbüzdeki kork var. Sıra degin iteyenden. Hayda. Al onu. O. Al oğlan. Çıkar. Сау пачка. 10 сомлукла. 25 сомлукларда. Бәрі тоқта. Күмі тамам. Ма, жамма, тайынға чықан алай неге атасын. Сен тоқта. Ару құжынына салда. Ой, тарсет. Ару құжынына салса бербір. Тоқтам, тұрма. Жамма, ма, елтіп Мариямға беріп қоярса үйге. Ма, ары салда қой. Жамма. Алауған не есе, бұрзат айтайық, дейданға бір тыңылайық. Жашла, ештеміз. Ау. Енді ма бұ аламат үнгер қавадан, ғаймысан. Ары үшерік түл өсекте, барып бір ресторанда бір кесекчі өлтірсақ дейін. Ай, аузыңа ма айтайым. Дет! Олай деп айтамай, кітапқа қарағанша сөйлеше. Честный слово. Кеттік бір ресторанға жам бұд? Барамыз. Ай, жашасы, әр кішіп жам бұд. Ей бұғы, баладет. Ауған сен, қой бұд тұтаны сұшы, мен ішмеген, мен сірмеген, мен кесім өрге тұралымайма. Жам бұд. Уян дәрі, уян, уян. Кеттік ресторанға. Ой, мен тұқшы, тұқшы, тұқшы. Тұр, тұр, жам бұд. Алла, ресторанда мен не істерік, мен айтшы. Ай, мен қалай не істеріксі. Мам сағат ресторанға барамыз. Ол оркестрмада еңе заказны береміз, сені Қарачайча жаңызға жібереміз. Жібереміз, жам бұд. Тұр. Негадетші. Почему? Да не, почему? Мен аңлаймса, кесім оркестр болама, сіз екі жанды тепсейсіз, ачқаны менге бересіз. Айда, жам бұл. Келісті мен? Оркестр бол, сен біз тепсейсіз. Эй, қали. Ат, дуга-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 дуга
gel yarına teyle biz gel. Teyle biz de. Teyle biz olayı teyle. Biz moram. Oh. Bak. Teng bolsan teng bol, teng bolmasan keng bol. Bravo. Teng ola, tegene bau bola. Alaydı. Sen alavgan çık. Teğin bulamsa, bağın bulamsa, ne de tınlasa. Allah'ım. Anlayınca, yaşla tengeler bize turalasın, beni laker bulayın, ne kırarsın? Ay, ne, urgan mı ettin, gel kıvaş. Vallahi urma hanım abla, ayazsan öteyim, vallahi. Ya ayazıtmayın adamım. O sen ayazıt, kallıkım o kadar, kalal teynin. Bulay urup. Et, izle beni biraz. Vurmayız canma. Ay kallayla et çalay toktanız. Ne vursan sen alay vurma. Ne vursan abla. Ne vursan abla. Ne kallayla et. Sen vursun duruklu bilmeyi saldın. Ne vursun duruklu. Çöre misin? Allah. Ma canma. Ma. Ma canma. Haa. Kanıyım canma. Bas. Ana uğan çay. Çörmen diyor. Yapsan. Haa. Caşat. Tokta caşar çık. Haa. Vallahi. Bittirip koyduk değil mi? Öyle. Ana uğan. Haa. Çerti de tınıp kalır döyü kurma. Kına tebrik et. Şlepas kızartın arsaları. Haa şlepası. Ma şlepa ne? Koy kovdu koy. Parma koy. Ha. Halavgan çık. Ha. Ketti kendi bulayla haydi adam körgün çöy. Yaten dıvalay. Eşekim çöy. Caşa. Caşa. Aç. Vallahi kuruttular ya kızılca kala kelele. Kalayı tebiz ne tebiz. Ha. Eski ornu bızga kaç. Eski ornu bızga. Alayda bizi tabarıp türlü. Terkol bızgıra. Kızım lan kel sen de. Haydi. Ben getemedik lan çap haydi. Terkol.
Бағалы жамағат, мұны бұла эфирде заманы біз бошалады. Енді бізге баш күн биағы заманда тыңларға болуықсыз. Эсен болуыз.